Oh. Oh. Nazmi. Annemle konuştum. Şimdi ben 1-2 gün daha burada kalacağım. Gerçekten mi? Ne dedi? Çıldırdı ama olsun. Pardon. Efendim? Doktor, kurban olayım yetiş. Ne oldu? Karım doğuruyor. Kanaması var, ölecek. Allah'ını seversen yetiş. Tamam, sakin ol. Neredesin sen şimdi? Evdeyiz, kıpırdayamıyoruz. Tamam, ben seni arayacağım. Ne oldu? Dün gittiğimiz hastalardan bir tanesi. Doğuruyor, kanaması varmış. Ambulans gönderemez misin? Benim gitmem lazım. Tamam, ben de seninle geleceğim. İyi, hadi o zaman. Karının yanına gidiyorsun değil mi? Konuşacağım komutanımla. İyi olur komutanım. Ali Tepe. Komutanım, Nazmi Bey bölgeye gitmek için araç yardım istiyor. Çok acil. Hastası varmış. Tamam, hemen çıkarın. Ben komutanımla konuşurum. Nazmi Bey'in yanında bir de kadın doktor varmış komutanım. 2 kişiler. Kimmiş o kadın doktor? Bahar dedi sanırım. Komutanım müsaade edin ben gideyim. Misafirinde olan kız mı? Evet komutanım. Ali Aydar'ı da al yanına. Bölgeyi o iyi biliyor. Yalnız gitme. Gelirim komutanım. Yalnız gitmeyin. Ne oldu? Bir şey mi var? Komutanım. Karısı doğum yapmak üzere. Anam babam yanında zaten. O bölgeyi benden iyi bilen yok. Kestirmeden gideriz. Emin misin Ali Aydar? Git karının yanında ol istersen. Halledip giderim hemen. Merak etmeyin komutanım. Peki. Havlu verir misin? Biraz daha su lazım. İnşallah senin de bir çocuğun oldu şu an Hafız. İnşallah komutanım.